Imagine the possibilities when Sabahans innovate. Welcome to the Sabah Creative Economy and Innovation Center, a government agency under Kementerian Sains Teknologi dan Inovasi KSTI Sabah. We are located at the heart of the bustling Kota Kinabalu Industrial Park. There's so much space here. With over 6,300 square feet of space, imagine what you and your fellow Sabahans can achieve. Whether you are a part of a grassroots community, a startup or a venture firm, a student or lecturer at a university, or just beginning to make a mark in the industry, this center is created just for you. How do we produce globally competent talent? It starts by enabling a collaborative ecosystem consisting of various and inclusive stakeholders. This will ensure sustainability across all industries. When we bring people, ideas, and resources together, guess what happens? It encourages entrepreneurs like you to build a successful, innovative, and sustainable business. We aim to be a data-driven organization by collecting, learning, analyzing relevant data consistently, and be able to make a better decision for industries and entrepreneurs for more effective programs in the future. You might be asking, what can we offer you here? Well, now plenty. Do you need digital tools, AR, VR, robotics? We have them. Internet of Things, artificial intelligence, we encourage it. Animation, filming, you got it. And much more. Apart from the super cool stuff, you will have access to ample support like legal affairs, finding investors, platform to market and sell your products here in Sabah and abroad. We want to ensure that you have the tools you need so that you will be able to succeed and shine in the global stage. We want to support and accelerate innovation across all industries to help boost Sabah's economy, create more jobs, and grow talents like you who can make it happen in the real world. Sabah Creative Economy and Innovation Center, League of Exponential Makers, Innovators, and Entrepreneurs. Imagine the possibilities when you innovate. Atukoy, salam siaran dan salam sejahtera kepada kawan-kawan yang sedang tengok kita bersiaran untuk hari ini. Dan seperti biasa untuk hari ini adalah episod yang ke-9 atau Masa Sama Kamu Orang. Ini adalah episod yang ke-9 untuk Sinik dan Komuniti. Dan bersama dengan kita untuk hari ini kita punya tetamu yang istimewa. Tapi sebelum itu, Oto mau sarankan sama kamu orang. John Easton? Saya lagi tinggi daripada John Easton. Kau lagi tinggi? Mas Idi? Mas, saya paling tinggi lah antara semua. Kau apa paling tinggi saya kan? Saya paling tinggi semua tuh. Paling berat janganlah kan? Paling berat janganlah. Okey, apapun terima kasih sebab dapat meluangkan masa YB untuk hari ini. Saya tahu memang tadi sepanjang hari ini, sepanjang kehidupan kau sebagai YB, lepas tu pembantu menteri lagi memang sibuk sudah sekarang ni kan? Memang dia sibuk sekarang ini. Sebelum jadi YB kita hanya menjaga kawasan. Tapi sekarang ini di anda kementerian bukan saja menjaga kawasan, tapi mendapatkan mandat rakyat lagi. Pertama, yang kedua itu dipertanggungjawab untuk menjaga Kementerian KPSTI lagi. Jadi kita ada dua tanggung jawab, satu di kawasan, satu ada lagi untuk rakyat Sabah. Jadi tidak ada masalah untuk bagi masalah kan? Tidak masalah. Tidak masalah. Yang biasa saudara kan? Yang penting hati kita bersama orang rakyat Sabah, bersama kita punya orang yang khususnya negeri di bawah Bayu ini. We are full hearted. We do what we love. What we do, untuk membuat perubahan yang lagi baik untuk Sabah ini, why not? Okey. Ada soalan sudah ni, banyak soalan. Saya mau mula sudah ni. Okey. Tapi sebelum saya mau tanya soalan, jangan kau jawab apa-apa pasal tu yang kau ini satu soalan dari saya. Mula-mula kau kena offer portfolio di Kementerian Pendidikan, Sains, Teknologi dan Inovasi Sabah ni sebagai pembantu menteri. Apalah perasaan kau masa tu? Memang perasaan dia tu luar daripada jangkaan saya, sebab biasanya kalau kamu tengok dalam sejarah dalam Sabah atau Malaysia, biasanya orang muda ini mereka letak di bawah portfolio belia dan sukan. Ramai yang anggap saya diletakkan dalam belia dan sukan. Memang kau kena target di sana sudah? Memang ditargetkan sana juga. Jadi saya bilang mana-mana portfolio ini, as long kita suka apa yang kita buat, kita adapt dengan apa-apa
tugas yang diberi kepada kita sebagai Gen Z ini, kita tidak takut. We adapt very fast. So meaning to say kau mengambil peranan sebagai Gen Z punya ketika ini. Gen Z punya golongan ni. Apa aja kau kasih sama saya terima kau bilang. Terima saja. Nah, itu yang kita ini tidak ketakutan masa itu. Tidak takut undur ataupun tidak bilang, saya tidak mau lagi kementerian, saya boleh cari kementerian lain. Tidak juga. Kau terus terima. Mana-mana portfolio kita terima, kita cepat adapt bah. Okey, alright. Itu sih saya mau tanya tuh. Sebab kau tahu apa? Itulah bah. Mau tahu macam mana perasaannya bah. Itu beza Gen Z sama daripada Gen sebelum ini. Sebab sudah dilatih kan. Sudah dilatih. Apa-apapun dapat kita syukur. Kita yang penting ada penasihat-penasihat kita yang tertentu dan juga dengan kaki tangan yang bagus dan juga visi dan misi yang baik untuk Sabah. Why not? Mana-mana saya letak. Kemana saja. Oke, kita teruskan lah untuk soalan-soalan yang seterusnya itu soalan pribadi dari Presiden lah. Supaya kawan-kawan kita, kalau kamu ada soalan bagi kawan-kawan yang sedang tengok sekarang ni, kalau kamu ada soalan, kamu juga boleh type soalan kamu di bagian komen dan nanti kita punya admin akan bagi sama Otto, nanti Otto akan tanyalah soalan-soalan yang kalau cukup masa nanti kita akan tanya sama Webi lah kan. Okey, untuk yang soalan yang pertama ni, tadi kau baru habis kau cakap pasal Gen Z lah. Ya, betul. Jadi sekarang ni saya kasih kanak lah kau satu soalan pasal Gen Z ni. Okey, boleh. Jadi ini soalan sekarang ni seperti biasa, YB merupakan pemimpin yang termuda untuk kerjaan negeri. Itu satu, selain besar tu memang kau lah paling tinggi kan. Dan sekarang ni kau sudah akun yang kau adalah generasi yang membesar dalam era digital. Betul. Lepas tu Jay Z juga sudah kau juga sudah cakap, YB cakap tadi yang YB juga golongan Gen Z. Ya, betul. Jadi bagaimana YB lihat peranan golongan Gen Z ni dalam memimpin bidang sains kah, teknologi kah, inovasi kah yang untuk di negeri Sabah sekarang ni? Okey. Kan lagi kau di kementerian yang kita KPSTI ni. Ya, KPSTI. Jadi apa komen kau? Sambil komen ni, saya Gen Z ni dia suka terus terang. Dia tidak tapuk-tapuk. Jadi saya nak terus terang lah, Gen Z ni bukan sudah masa depan. Gen Z ni adalah sekarang. Ya, macam Tuan Otto podcast dengan saya lah sekarang ini jumpa dengan real time. Kita generasi yang lahir dengan internet. Kami tidak takut dengan AI ataupun kami pun tidak takut dengan teknologi juga. Kalau kita tidak memimpin perubahan ini, orang luar akan datang memimpin kita. Dan Sabah tidak boleh jadi pengguna teknologi semata-mata. Kita mesti menjadi pencipta. Jadi bayangkan creator. Gen Z, we are a creator and we adapt things very fast. Jadi kamu bayangkanlah jika Gen Z ini dia boleh memimpin. Bayangkan anak muda Ranau contohnya. Anak muda Ranau dia membina aplikasi pertanian pintar. Sekarang ini generasi-generasi sebelum ini masih ramai yang menggunakan metode yang lama. Jadi jika kita membuatkan acuan-acuan itu, orang muda boleh buat aplikasi pertanian pintar. Contohnya kebanyakan kita ini petani kita ini adalah menanam getak. Jadi apa jika satu orang muda Gen Z itu menggunakan satu aplikasi, bagaimana menjagakan, dia boleh buat satu aplikasi menjagakan getak itu dengan cara yang baik, cara yang lagi modern contohnya. Yang kedua itu adalah anak muda Tawau. Dia boleh menjadi AI developer bertaraf global. Sebab sekarang ini we are not going to kita tidak boleh Gen Z ini kita ini sudah terdedah dengan international antarabangsa, baik dengan telefon. Jadi buat kerja pakai handphone pun boleh. Buat kerja telefon pun boleh. Anything kau boleh buat di handphone hujung jari. Anything. Jadi pada information, cara, langkah, idea, mencarikan penasihat-penasihat biarpun di Sabah, biarpun di Malaysia kah. Lagipun kita pun boleh email kepada orang-orang yang global. Betul tu. Kalau dulu macam kalau kita mau approach ataupun mau bekerja sama pakar-pakar ataupun konsultan daripada luar Sabah. Betul.
antara kita mau terbang pergi sana ataupun orang mau terbang pergi sini. Betul. Mau buat appointment lagi. Ini lagi. sekarang nih dalam di PC saja kita boleh buat Zoom. Betul. And then semua boleh kena materialize ataupun kena runding on the spot, real time. Tapi guna teknologi. Ya, itulah saya dibilangkan ini bukan mimpi. Itu potensi sudah. Jadi Gen Z ini dia boleh memimpin daripada bidang sains dan teknologi dan juga innovation karena we are all startup tech Jadi startup tech ini we are quite updated apa keadaan semasa yang berlaku. Dan don't be surprised, jangan kita buat kejutan, kita jangan terkejut dengan generasi yang muda ini. Apa-apa information walaupun orang dibilangkan di hujung dunia tidak dapat cari di Sabah ini kan kita boleh cari tahu. Itu kelebihan kita boleh memimpin. Selagi ada talian internet. Kita sampai. Kita tidak putus asa itu. Kalau tidak pakai Google, pakai Facebook. Kalau bukan pakai Facebook, pakai Instagram. Kalau tidak pakai Instagram, pakai TikTok. Betul. Jadi ada 4 information yang paling besar kita boleh cari. Kalau tidak pun pakai, kalau dulu pakai Twitter. Sekarang ini pakai X sudah, aplikasi X. Ada banyak information kita boleh cari. Banyak platform kan? Banyak platform. Terpulang sama kita untuk memilih mana platform yang sesuai. Lagipun walaupun bukan semua generasi, kalau if you talk about bidang sains lah. Ini sains kalau di Sabah ni macam apa pendapat YB secara pribadi untuk ataupun pendirian kementerian untuk sains ni di Sabah? Dia begini, memang kalau secara pribadi kita ini tidak dicipta dengan saksama oleh Maha Esa jadi yang kedua itu bagaimana how do we attract interest of the younger generation untuk minat dengan bidang sains. Kalau sekarang ini kalau dahulu itu ramai yang tidak minat sains karena pembelajaran itu dia agak cara lama dia membosankan. Should be fun, menghiburkan orang begitu kan? Science should be fun. Jadi kenapa ramai budak-budak especially terutama di luar bandar itu mereka ini susah mau bayangkan apa itu sains. Jadi contohnya kalau di bandar ini ramai yang minat kepada sains karena mereka terdedah. Contohnya sains. Apa yang bahan-bahan yang boleh membuatkan benda meletup. Jadi kalau yang orang itu tidak nampak, dia tidak tahu. Coba kalau kamu pergi luar bandar, kamu mencampurkan 2 kimia kasih meletup itu benda. Saya bahkan bagi tahu dia akan minat dengan sains. Begini pula sains, meletup dia bilang. Jadi to love science is to meletup thing. Something like that lah. It doesn't make science dia tidak semestinya dari kimia. Perlu create minat untuk orang lebih cenderung untuk mengetahui apa itu sains. Apa itu sains, betul. Sometimes kalau macam saya ini memang saya minat dari sains tapi daripada otomotif. Otomotif is something to do with science also because of chemical, engine oil or whatever it is. Jadi bila kita minat otomotif kita mau belajar lebih lagi lanjut. Contohnya kalau orang itu tidak minat sains tapi kalau dia minat kereta, bila kereta itu meletup ada api keluar dari exhaust dia akan minat. Sebab dia memang minat kereta sedia. Lepas tu dia mau tahu pasal kenapa itu kenapa itu macam mana dia kasih meletup itu dia akan tanya. Jadi orang itu yang lagi ada pengalaman, ada info pasal bagaimana mau kasih meletup. Lagipun sekarang ni kalau Tuan Otto kalau kamu mau tengok, kamu boleh bila orang yang minat kereta ini bila dia kasih meletup exhaust ada api, itu api pun boleh kasih warna jadi hijau. Tapi kau perasan enggak? Ini mungkin dari pemerhatian saya secara pribadi juga lah. Kau perasan enggak sejak ada platform TikTok, ada platform Facebook, YouTube semua ni kan banyak orang mau jadi YouTuber, content creator, public icon yang tapi dorang terpaksa cari dorang punya identiti ataupun konten. Apa konten yang kami mau buat? Lepas tu ada yang cakap sana sudah buat jenaka, sana sudah buat masak-masak, sana sudah buat food review, sana sudah buat kereta. Jadi kadang-kadang kan sains tu pun terpalit juga sikit kan. Mungkin saya minat sains, ada orang buat sains. Mungkin saya buat something yang even small thing tapi dia jadi content creator ataupun dia berbuat review pasal itu mungkin possibility juga kan. Possibility dia juga. Sebab sekarang ini kita ada Facebook sama TikTok kan, they all are preferred. Biasanya macam contohnya kalau kita tengok TikTok, kalau kita selalu tengok pasal contohnya lah, kita selalu search pasal buat kuih lapis. Lama-lama kita punya feed itu dia akan tunjuk kuih lapis saja begitu. Lagi dia pun algorithm sana saja. Algorithm dia sana saja. Kalau kita
hari-hari kita tengok sains. Macam saya, kadang-kadang saya tengok pasal sains. Kadang-kadang mau tahu lebih bagaimana. Kadang-kadang saya fikir macam mana Jepun boleh, bila Jepun ini antara satu negara yang selalu gempa bumi, tapi bangunan mereka boleh dikatakan tip-top, tidak runtuh. Walaupun tiap-tiap tahun boleh katakan tiap-tiap tahun ada gempa bumi kan? Gempa bumi, tapi bangunan tu jarang jatuh. Mungkin tidak boleh cakap jatuh 100%, tapi jarang jatuh lah boleh katakan. Jadi boleh belajar teknologi dia. Jadi dari sana sains juga rupanya berkaitan dengan itu ni. Berkaitan juga. Jadi bila ada video, bila ada bagaimana orang-orang profesor dia berikan nasihat ataupun dengan penjelasan yang cantik boleh difahami. Jadi lama-lama kita pun minat pasal sains. Dia begitu saja. Jadi untuk minatkan sains, example sains walaupun teknologi dan inovasi itu, we have to spark something untuk keluar tu minat daripada orang-orang. Saya rasa daripada kementerian sendiri, saya rasa banyak program-program mungkin di bawah kementerian sendiri ataupun di bawah agensi jabatan-jabatan di bawah kementerian yang mengambil kira tentang ini semua lah kan. Betul. Jadi saya rasa untuk soalan yang pertama ini kita sudah cakap banyak dan banyak yang kau trigger tentang yang pendapat secara pribadi kau tentang ini sains, teknologi, inovasi kan. Dan terutama sekali Gen Z sebagai main player nanti. Main player. Bila dikatakan we are not, boleh dikatakan main player, tapi kita boleh dikatakan kita ni majority stakeholder lah. Dan kalau kita bilang main player, nanti generasi lama yang mengaus pula. Tapi sekarang ni Gen Z di luar di Sabah ni sekarang, kalau tengok daripada kepimpinan tertinggi di negeri Sabah ni, dia akan tengok pasal siapa-siapa YB yang macam kau sekarang ini kau saja. Kau yang mewakili Gen Z ni. Jadi apa si Jordan Jude buat ni untuk memartabatkan Gen Z ni. Jadi itu kau punya peranan masa depan ni. Betul. Okey. Upcoming. Untuk yang soalan yang kedua pula ni kan, mungkin saya mau minta sikit input daripada YB lah berkenaan KPSTI ni. Mungkin boleh YB kasih kongsi fokus utama kementerian ketika ini ataupun dalam perancangan dan bagaimana YB menyokong pelaksanaannya lah. Okey, sebagai pembantu menteri KPSTI, kita ni mesti ikut hierarki. Saya hanya menjadi yang kedua paling tinggi dalam kementerian itu. Yang bos kita ini adalah menteri dan juga ketua menteri kita. Jadi dalam kementerian itu, untuk makluman kepada penonton-penonton sana tu, yang antara fokus utama kementerian ketiga ini adalah, kalau kamu, untuk penonton yang tidak tahu, KPSTI ini dia termasuk Kementerian Pendidikan, Sains, Teknologi dan Inovasi. Jadi dia ada 4 portfolio. Ada 4 portfolio kita mengingat untuk di Sabah. Tapi pada masa yang sama, kita mesti kerjasama dengan federal, kerajaan persekutuan. Itu ramai yang tidak memahami. Di state ini kita ada pendidikan, sains, teknologi dan inovasi. Pada masa yang sama, kita juga bekerjasama dengan federal. Federal ni kita ada 6 federal ministry, kementerian di persekutuan itu kita bekerjasama directly. Antara dia tu, pertama adalah Kementerian Pendidikan. Kementerian Pendidikan Tinggi adalah menjaga universiti-universiti, dan juga MOSTI, Ministry of Science, Technology and Innovation di federal. Dan juga multimedia, MCMC, dan juga Ministry of Digital. Yang last itu adalah KESUMA, Kementerian Sumber Manusia. Maksud dia semua yang kau sebut tadi tu YB, semua ni ada kena mengena sama kementerian. Yes, betul. Dan apa yang kamu buat ni, walaupun semuanya datang daripada kementerian sendiri, tapi ada agensi-agensi yang perlu bekerjasama. Betul. Sebab antaranya KPSTI bukan kita memfokuskan kepada pendidikan saja ataupun sains, teknologi, innovation, tapi pada masa yang sama JPSM pun di bawah Kementerian KPSTI. Jabatan Pembangunan Sumber Manusia is under KPSTI. Jadi indirectly we have to work together with federal. Ini kadang-kadang fokus utama is
kita perlu align dengan Kementerian KPSTI dengan 6 federal agencies di federal itu. Jadi Federal. dia ada connection yang bagus. Kadang-kadang federal ini saya tidak mempolitikkan, tapi dia lebih kepada human nature. Di sana tuh orang kadang-kadang tidak tahu apa yang di sini mau. Di sini kita memahami apa yang kita mau, tapi di sana tidak paham. Jadi bila ada bridge gap between federal and state itu, jadi dia punya pembangunan, dia punya fokus, dia punya targeted audience itu dia lebih kepada orang Sabah. Jadi we have to align them. Itu kadang-kadang kita susah mau cakap juga. Saya tidak mau, ini saya pribadi selama ini kenapa Sabah ini ada lambat sedikit membangun bandingkan dengan negeri-negeri lain, sebab hubungan itu tidak serapat. Ada yang maksud saya itu masing-masing Ada gap dah. Ada gap jurang dia, dia. ada sana. jurang dia. So menurut saya itulah ada keperluan di sana supaya inisiatif diambil oleh kementerian di sini ataupun di sana supaya itu gap kan dapat kena tutup. Ditutup atau dirapatkan. Dirapatkan. Rapatkan semana yang kita mampu lah. Supaya info itu sampai, dan input daripada yang di sini yang dong harapkan sampai pergi KL itu dapat kena bagi. Ya, betul. Dan juga peruntukan pun sampai. Teknologi ada, apa itu semua beli di ujung jari juga kan. Ujung jari juga. Tapi macam mana pun perlu turun padang juga dulu Masalah, untuk buat kota sikol orang bilang. Walaupun teknologi pun, tapi yang meluluskan itu manusia juga, bukan robot. Okey, Gitu jadi saja. paham. Very clear. Simple and clear. Tapi Very simple and kalau kamu clear. ada soalan pasal tu, untuk soalan yang kedua ni, kalau kamu add on nanti di ujung dia kamu beli tambah, kamu beli tab on, macam banyak soalan-soalan kan. Ada saya yang mana soalan di kita punya viewer ni. Jadi nanti kita tengok macam mana, kita tengok clearance daripada kita admin lah. Ya, saya mau clear juga untuk Tuan Otto. Dia banyak yang menanya pasal ini pendidikan. Dia sangat sensitif ini. Tapi saya mau letak satu isu saja yang pasal pendidikan ini. Kenapa pendidikan ini? Saya terus terang, memang banyak pendidikan ini masalah, contohnya pembangunan asas. Contohnya itu semua orang tahu ini. Tuan Otto pun tahu, saya pun tahu. Ini adalah realiti fakta sebenarnya kita menghadapi. Contohnya sekolah-sekolah itu banyak yang masih digunakan dalam kayu, betul atau tidak? Bangunan untuk kayu. Jalan banyak yang luar bandar belum dapat konkrit. Terus tiba-tiba yang kau cakap pasal sekolah ni kan, sio lah. Saya tengok tiba-tiba yang SK Bawang tu, yang baru-baru kena banjir tu sampai di atap itu kan, rusak semua. Rusak. Tapi kalau mau tengok masih kayu kan? Masih kayu. Itu yang kita tengok utama tu. Kenapa? Karena gap dia itu kerjasama antara saya kasih satu kronologi lah. Apabila federal itu mau menurunkan peruntukan untuk membuatkan jalan bangunan itu konkret ataupun bata simen lah sebagai modern punya bangunan tu, kadang-kadang bangunan sekolah baru itu, tapi dia dilambatkan karena agensi-agensi di kerajaan negeri itu dia lambat. Contohnya, kamu boleh bayangkan untuk federal membinakan satu sekolah konkret, tanah itu, sekolah itu perlu diwartakan. Banyak proses dia. Step by step. Itulah yang jarang orang perlu tahu, yang tidak tahu adalah bukan kena bagi itu projek terus kau beli pergi buat kan. So di sana pun kerja persekolah ada kriteria sendiri. Di sini yang kadang-kadang minta maaf lah, mungkin kita punya kaki tangan kah, ataupun dia kurang memahami, ataupun dia ada slow sikit, itu kadang-kadang terbantut. Ataupun masalah tanah tidak dapat kanal pasti. Kawasan tidak yang diwartakan. sesuai. Bila disampaikan, baru sekarang ini kita meselesaikan semua benda itu disatukan supaya pembangunan itu dilancar dan moving forward and fast. Jadi cara YB cakap pasal sentuh pasal yang pendidikan tadi itu kan. Kalau boleh saya mau elak mau cakap pasal itu. Tapi YB sendiri yang cakap tadi, sebab YB sendiri tahu keadaan dia, realiti. Jadi bukan saya saja Tuan Otto, semua kita ini. Penonton kita ini pun menunggu. Jadi we have to spill the bean, itu yang mereka mau dengar. Kadang-kadang minta maaf lah. Ini penonton kita ini, saya sebagai Gen Z ini dulu pun saya pernah menjadi. Kau pun penonton ya dulu, Pak? Dulu saya pun penonton. Bila saya tunggu ahli-ahli politik, saya tidak mau sebut nama, bila dalam podcast begitu, ada benda yang terbuku, Pak. Tapi dia tidak keluarkan di podcast tu, jadi bikin panas. Jadi sekarang ni
YB saya tengok apa yang YB punya dari segi apa yang YB cakap tadi kan. YB juga mau ambil inisiatif untuk kalau boleh lah isu pendidikan ini dibawa kementerian yang kementerian yang dikawal oleh YB sendiri bersama dengan menteri. Kalau boleh lepasnya dipermudahkan dan dapat menyumbang kepada ke arah pendidikan di negeri Sabah. Ada kolaborasi daripada federal sama Sabah dan mungkin question soalan-soalan daripada orang luar pun kamu boleh terima juga lah. Boleh. Okay, right, paham. Itu bagian aspek input YB tentang kementerian ini sudah YB kasih tahu. Sekarang ni kita sudah cakap pasal teknologi. Kalau kita cakap pasal teknologi ini, kita cakap pasal kita ke arah yang banyak orang pakai sekarang ni barang ni. Kadang-kadang kalau kau WhatsApp sama saya, kalau saya malas mau jawab pun saya boleh minta tolong sama ni kawan. Boleh. Kawan baik saya ni. Ada nama sudah kau ini barang sekarang ni kan? Boleh kena kasih nama. Ini AI bah. Oh ya. Kadang-kadang saya kasih nama dia si Wanda lah. Jadi kau baring-baring kau boleh WhatsApp sama dia. Siapa kau bercakap tu? AI. Jadi sekarang ni kita ke arah topik AI ya. Kita bercakap pasal AI, digital dan inovasi yang bergerak memang pantas nih. Yang pantas. Lagi pantas daripada renewal brand handphone tiap-tiap bulan. Betul. Okey. Bagaimana KPSTI memastikan supaya rakyat Sabah termasuk komuniti luar bandar yang orang-orang di kampung-kampung terutama sekali kepada belia-belia Gen Z semua yang di kampung-kampung ni kan dapat bergerak bersama dan mengecapi perubahan ini yang dapat belajar dan kena kasih expose tentang ni AI ni. Okey, kalau dalam Kementerian KPSTI ini kita perlu realistik dengan targeted audience kita. Walaupun mereka ni di luar bandar, tapi jangan pandang rendah sama penduduk luar bandar ini sebab mereka ni semua pun ada telefon sudah. Kebanyakan mereka ni pun tahu pasal ini movie yang latest, yang terbaru. Kalau Tuan Otto tahu pasal ini movie CEO ni yang menyamar semua ini. Jadi kalau kau nampak saya menyapu jangan kau tengok saya billionaire itu. Jadi saya sendiri pun outdated. Outdated juga walaupun saya ini membahas di bandar tapi outdated pasal CEO. Baru saya tahu ini cerita CEO ni 2-3 hari yang lalu. 2-3 hari lalu. Tapi bikin panas ni. Memang pun bikin panas. Dia episod tidak terus sambung bah. Kadang-kadang mati sana episod kedua. Episod ketiga dia kamu install. Ya betul. Jadi kita perlu untuk KPSTI itu kita fokus itu adalah melatihankan belia lah. Ada program-program kamu untuk approach sama orang. Ada program outreach orang lah. Kita we have to modify satu kita kena ubah suai dan juga targeted audience tu kita tu siapa. Tapi KPSTI ini lagi pun pendidikan. Jadi kita mesti bermula daripada AI ini daripada form 4, form 3, tingkatan 3 dari sekolah menengah punya murid-murid. Sebab mereka ini bila bagi penjelasan 1-2 kali cepat paham. Maksud dia sekarang ni YB punya cadangan adalah menggunakan platform pendidikan untuk kasih expose ini pelajar-pelajar kepada AI. Bermula daripada sekolah lagi. Jadi dengan cara yang terkawal lah. Terkawal lah. Tapi lagi pun Tuan Otto pun tahu ini internet ini susah mau dikawal. Saya dah tahu. Memang susah. Kalau kau boleh buat password yang student punya dia limited access, mungkin lah. Tapi perlu ada belia yang innovator yang boleh create. Tapi masalah dia sekejap saja tu. Bila tidak mau secampin sudah. Kalau tidak boleh pergi satu website walaupun kena blok oleh MC ada VPN. Ya betul juga. Ada VPN. Jadi form the youth lah. Daripada training belia dan juga belia-belia ini we have to train them bagaimana menggunakan AI dengan cara yang baik kerana satu kita menjimatkan masa kerana mereka ni cepat paham. Bila mereka cepat memahami, mereka pun boleh memberikan penjelasan kepada ibu bapa mereka yang ada not the tech generasi punya zaman lah. Jadi dari sana kan we grow them to be at the same time pada masa yang sama we make them a leader dalam kampung tersebut itu.
soalan tambah daripada saya. YB nampak ini AI ini banyak kebaikan kah keburukan untuk dari segi saya sebagai seorang pengguna untuk saya punya kerjaya ataupun kehidupan saya? Dalam dunia ini Tidak kira lah Gen Z kah siapa yang guna? dalam dunia ini tidak yang 100% bagus benih. Walau macam juga nasi. Semua orang nasi, kalau kita lapar kita makan nasi. Tapi kalau kita lebih makan tuh nasi, kita menjadi gemuk. Begitu. Bagaimanapun kita hanya boleh menasihatkan orang-orang tidak kira umur. Bagaimanapun kalau English bilang be moderate ataupun dibilangkan sederhana, apa juga kita buat. Jangan terlalu ekstrim di kiri, di kanan. Bagaimanapun apa juga kita buat, AI ke kerja kita, ke rumah tangga, ke satu saja saya mau kasih ingat, bagaimanapun sentiasa ingat Maha Esa kita sajalah. Itu saja. So meaning to say kalau mau komen pasal lebih kebaikan kah, lebih keburukan pasal AI ini terpulang kepada yang pengguna sebaik-baiknya. Sebab at the end of the day, AI ini boleh menguntungkan kau, boleh menguntungkan dan juga boleh merosakkan kau. Jadi it's up to individual. Tapi semua orang pun sudah terdidik pasal AI ini. Ada bagus dan juga ada tidak bagus. Tapi bagaimanapun jangan overuse it lah. Itu saja. Tapi apa yang saya nampak dari sini, kalau kita cakap pasal Kementerian KPSTI ini, kau bilang tadi Sabanet di bawah kamu juga. Betul. Lepas tu Sinik Sabah Creative and Innovation Center pun di bawah kamu juga. Betul. Yang memang kalau kau di sana kau boleh cari innovator lah, creator lah, semua ada di sana. And then saya rasa kan advantage ini kementerian untuk bergerak sebagai satu tim di mana ada supply of teknologi, supply of innovation. Lepas tu dari segi internet, Sabanet boleh cover melalui dong punya project Starlink tu kan. Jadi saya rasa kan kamu in term of mau outreach tidak ada masalah kan? Tidak ada masalah. Ya, dia tidak ada masalah. Sebab kita ni bukan walaupun sekarang ini jalan tidak ada masalah. Tapi kalau kita mau komunikasi sama orang-orang tertentu tu boleh pakai telefon saja. Jadi dia lagi cepat lah. Apalagi Starlink ni 99% di Sabah ini boleh guna bah. Ujung dunia pun boleh digunakan. Lepas tu saya baru tahu yang kalau kamu yang operate Starlink di kampung ni, kamu boleh dijadikan itu Starlink sebagai bisnes kamu tahu. Betul. Kamu boleh create partition untuk tu Starlink. Lepas tu kan itu Starlink boleh kena jual macam reload di kampung-kampung. Jadi tiap-tiap rumah boleh pakai itu Starlink ikut dia punya kapasiti berapa gig. Habis saja dia cari lah ikut kampung. Boleh reload. Tapi itu yang saya baru belajar lah. Yalah, betul. Diorang boleh create partition. Betul. Okey, jadi untuk yang AI ini saya rasa dia memang bagus. Memang bagus. Bagi YB pun memang bagus. Dan saya rasa kementerian pun memang ada program untuk kasih expose ini AI kepada kita punya orang-orang kampung lah. Saya rasa yang paling banyak masuk kampung kalau program-program bersama dengan komuniti ni Siniklah selalu kan. Jadi dia akan ambil peranan lain untuk kasih expose ini AI kepada masyarakat dan komuniti semua. Betul. Okey. Soalan yang seterusnya, kau tahu kenapa lain-lain sambil saya silik tu nak komen-komen ni. Ditahan panjang-panjang soalan ni, saya tunggu green light saya daripada admin ni. Okey, yang soalan yang seterusnya. Ini adalah soalan tentang ini apa kekuatan yang ada di Sabah ni? Apa keunikan yang ada di Sabah ni yang YB percaya boleh menjadi kelebihan kita dalam membina ekonomi berasaskan teknologi dan inovasi? Okey, apa advantage yang ada? Advantage yang kita ada ini, kita ada hutan, banyak hutan yang masih forest reserve kita ni. Itu satu. Yang nombor dua tu laut yang paling kaya dalam segi biodiversity. Diversity. Dan juga Sabah ini kita pun ada budaya yang paling unik antara semua. Paling banyak budaya di antara yang paling banyak budaya adalah Sabah dan Sarawak. Dan kita jangan tiru dengan negeri lain. Kita sudah keunikan sendiri. Kita bina ekonomi teknologi yang ikut DNA Sabah. Jadi kita buat DNA kita sendiri. DNA Sabah sendiri. Biar lebih inovatif lah. Okay. Ini inovasi ini untuk penonton-penonton tidak ada had dia, tidak ada limit. Tidak ada limit. Jadi sebagai orang Sabah ni kita ada banyak kelebihan daripada budaya, tradisi, berlain-lainkan agama, berlain-lainkan bangsa. Jadi itulah antara kekuatan kita. Bagaimana the second thing is bagaimana
dia membeli kelebihan kita dalam membina ekonomi berasaskan teknologi dan inovasi itu saya lagi sebut they have no limit. Daripada kita punya orang saja, bagaimana membuatkan ekonomi menggunakan teknologi supaya membuatkan orang-orang yang luar datang ke Sabah. Satu, nomor dua, bagaimana mereka boleh menjualkan bisnis mereka di dalam Sabah. Kedua, yang ketiga tu kita pun ada agrotech, beli ekonomi menggunakan ocean tech, ecotourism digital, creative digital content, dan maybe one fine day, satu masa nanti kita boleh jadi pusat inovasi Borneo. Who knows in the future, the next future. Ya, pusat inovasi Borneo. Tidak mustahil. Mustahil. Anything is possible. Yang penting ada perancangan yang bagus, ada teamwork yang bagus, saya rasa tidak masalah. Tidak ada masalah. Yang penting ini masalah dia. Why ada kemauan. Ada kemauan dan jangan malu. Jangan segan. Yang penting kalau kita tidak mengaibkan orang lain punya mangkuk nasi, piring nasi, kita tidak ambil baras orang, just we go forward saja, buat saja. Itu kadang-kadang. Tapi biasa dia memang setiap perancangan tu ada halangan dia juga. Memang ada halangan tu jadikan dia sebagai kekuatan untuk move forward. Ya, kadang-kadang saya terus terang lah. Kadang-kadang bukan saja di Sabah tapi mana-mana apa yang berlaku di dunia ini. Apabila kita mau move forward, masalah dia orang sendiri pula yang mau kasih jatuh kita. Itu masalah dia. Itu we are not talking about politics, we are not talking about ekonomi. Ini human nature. Inilah antara acuan-acuan hidup manusia. Tapi kalau if you go for countries yang more educated, more first world country, like you talk about the US atau Australia begitu, bila ada produk-produk sendiri ini mereka support. Mereka, especially in Thailand, kalau saya cakap pasal negara Thailand itu, bila ada inovasi, mereka sendiri akan support untuk membina tu ekonomi sehingga ramai yang datang ke negara itu. Karena biodiversity dan etc. lah. Ada kemungkinan nggak? Ini mungkin soalan lain sedikit. Ada kemungkinan nggak kementerian ada perancangan untuk membuat satu carnival atau festival teknologi ke inovasi besar-besaran yang menjemput players dari pemain industri daripada luar Malaysia mungkin di Asia mungkin kita gunakan itu SICC yang besar cantik dibuat oleh Kerajaan Negeri ini sebagai satu tempat untuk bermulanya era-era orang bilang membina satu ekonomi yang berasaskan teknologi dan inovasi, dan boleh kena buat mungkin yearly kah? Ya, saya pun sokong. Saya ada beritahu sama yang berhormat menteri saya juga, kita perlu go for global, saya bilang, untuk yang berhormat saya bilang, karena semua orang ni kalau kita masih menggunakan style macam masih di Malaysia, orang biarpun orang itu tidak pernah nampak biarpun orang itu dia tidak menyaksikan diri sendiri, tapi dia tahu itu bukan yang latest punya teknologi. Dia bilang, saya tengok ini di TikTok ni ada lagi macam dari ini bah. Dia bilang, jadi I told yang berhormat menteri, we have to be global, kerjasama dengan federal. Kalau boleh kita letakkan dalam satu teknologi fair, maybe 2 years one time begitu, one of the biggest in Malaysia, ataupun Malaysia menjadi host, tetapi di venue dia tu di Sabah. Saya bilang we have to think outside the box. Macam juga macam juga kalau saya tengok apa peluang di sini kan untuk creating ekonomi yang berasaskan teknologi dan inovasi ini kan. Kita sudah ada tourism lah. Okay. Kita ada sport tourism. Mustahil tidak boleh ada something yang berkaitan tourism dan plus with technology innovation di mana orang pun melancung untuk belajar teknologi begitu kan. Mungkin combination of both lah. Vice versa lah. Jadi saya rasa itu antara peluang-peluangnya. Saya rasa kita tidak limited to proposal, sebab kalau proposal banyak antara di bawah kementerian kamu, agensi kamu pun banyak. Itulah kalau kau bilang apa ekonomi berdasarkan dari susah saya mau jawab. Karena kalau bilang antar proposal, ribu tuh proposal itu. Jadi mau finalize to proposal which proposal yang boleh kena buat pun satu perkara yang perlu kena ambil kira juga kan. Betul.
Kalau kami itu senang saja mana proposal yang paling diminati oleh orang ramai. We have to consider also another thing. Kalau biarpun dia punya inovasi cantik, memang mantap, memang orang bilang one of the best, tapi kalau tidak kena minat oleh orang ramai, ada problem juga. Ya, sama dia tidak ada demand dari segi market. Market, Kan? it doesn't go anywhere. Macam yang kau cakap tadi, kalau YB cakap pasal teknologi itu, kau baru mau tengok YB Menteri. Nah, Datuk, ini dia punya teknologi. Kalau lambat saja kau respon berasas itu teknologi itu, besok-besok dia upgrade sudah. Lain sudah ni banyak lain. Memang sebab kita mesti cepat bertindak. Kalau kita lambat saja kita ketinggalan. Betul. Sekarang pun sudah ketinggalan gitu Pak. Jadi mesti ambil cepat dan tindakan cepat lah. Cepat. Saya dah kasih tahu juga yang berhormat Menteri pasal apa ini yang membina ekonomi berdasarkan teknologi. Dia bilang too wide, terlampau wide by ini, terlampau besar, terlampau too many hidden topik. Tidak limit. No limit bah. No limit. Kalau cakap pasal gabungan teknologi sama inovasi no limit. Jadi meaning to say perkecilkan dia tengok apa yang di Sabah yang keperluan dia sekarang sesuai. Ni. Betul saja. Okey, sekarang ni kepada kawan-kawan semua, kalau ada yang baru tengok ataupun sedang tengok live sekarang ni, kita masih lagi bersiaran bersama dengan kita punya YB dan kita bercerita berkenaan kementerian dan masa yang sama juga antara topik-topik kita bercerita pasal inovasi, teknologi dan agensi lah yang tadi dimulakan mula-mula tu kan. Jadi untuk hari ini Sinik dan Komuniti bersiaran untuk episod yang ke-9 bersama dengan Otto dan kita bersiaran secara live di Sandbox tingkat 12. Okey, jadi seterusnya untuk yang soalan yang seterusnya ini dia berkaitan sama Sinik. Okey. Ini berkaitan sama Sinik ni. Sinik dan Atukai FM kalau saya boleh sebut di sini telah menjadi rakan strategik dan ini adalah episod yang ke-9 Atukai FM bersiaran bersama dengan Sinik. Dan daripada episod yang pertama dan sebelumnya ni juga mula kewujudan Sinik di Sabah pun saya macam Atukai FM yang mula interview sama dia punya CEO. Itu pun di Kedai Kopi. Jadi saya bersama dengan Sinik dan saya mengetahui perjalanan Sinik dan banyak dalam terlibat dengan memartabatkan social enterprise dan banyak yang usahawan-usahawan yang lahir dan di Sabah dan telah buat nama di luar negara bersama dengan Sinik dan balik di sini mengharumkan nama Malaysia dan Sabah. Ya, jadi sekarang ni kita cerita pasal Sinik ni kan secara bagi pandangan YB secara peribadilah bagaimana Sinik boleh menjadi platform yang lagi orang bilang yang benar-benar membuka lebih banyak peluang kepada generasi muda Sabah dalam bidang kreatif dan teknologi. Okay, bagi saya Sinik itu bukan sekadar program. Sinik ialah platform strategik untuk pastikan anak muda tidak setakat ada bakat tapi betul-betul ada laluan jelas ke peluang sebenar. Kita ada ramai anak-anak muda penduduk kita di Sabah yang kreatif, hebat dengan teknologi. Ada idea besar tapi masalah utama ialah kurang akses, kurang bimbingan dan juga kurang rangkaian industri. Okey. Jadi Sinik penting sebab dia menutup jurang itu ia hubungan bakat muda dengan mentor, industri dan peluang kerja ya supaya tidak idea boleh jadi produk, skill boleh jadi pendapatan dan projek boleh jadi syarikat. Jadi bagi saya yang paling penting ialah ini mesti inklusif. Bakal bukan hanya di bandar, anak muda luar bandar juga perlu akses latihan, fasiliti dan network yang sama. Kalau kita serius mau Sabah jadi kompetitif dalam ekonomi kreatif dan teknologi, kita kena kuatkan platform seperti Sinik sebab inilah kita membina generasi pencipta kerja bukan sekadar pencari kerja. Jadi maksudnya untuk makluman Sinik, saya ada bincang dengan CEO kita Sinik ini perlu menjadi satu benteng hadapan. Sebab sebelum ini Sinik is quite quiet. It's quite quiet a few years back. Dia agak diam. Kalau saya tanya Tuan Otto, Sinik ini pernah dengar Sinik? Few years back. Berapa tahun yang lalu? Macam yang kau cakap kalau daripada yang kemunculan pertama dia memang pernah dengar. Sebab saya terlibat kan. Jadi memang orang lain mungkin tidak lah. Orang lain tidak. Ada problem. Bagaimana itulah saya ada bincang sama CEO kita. Sinik ini we have to be creative. Bagaimana kita memunculkan bakat-bakat anak-anak muda ini, especially younger generation ini, keluarkan dorongnya bakat. Jadi saya ada bagi tahu sama CEO. Saya bilang Tuan CEO, saya bilang satu saja, saya bilang kalau masih keluar bakat orang, tidak payah kita campaign.
Kita bagi satu prize money yang agak besar, lagipun lepas itu diadili oleh satu ada kita punya hakim panel satu, dan juga public punya opinion. Jadi dari sana we have to par with public opinion, dan juga yang panel-panel yang menentukan marka-marka yang pemenang, yang bakal pemenang itu. Dan juga prize money itu bila dia tinggi, contohnya Tuan Otto, kalau sinik lah contohnya, Sabah Kreatif Ekonomi membuatkan satu hadiah, contoh 30,000 pemenang utama. Ada seorang. Terus minta orang. Okay. Jadi apabila kita this is how developed countries, yang negara-negara maju itu mencungkilkan bakat-bakat mereka, bakat-bakat orang-orang yang that's why what I say is, contohnya Queens. Kalau Tuan, I think everybody know Queen band kan, lead by Freddie Mercury. Cousin tu. Cousin kau Okay. Okay, saya tidak. Tapi if you look at Queens, bila saya teringat bila sinik, bila dia orang bilang cungkil bakat, then saya tengok movie itu daripada the band Queens itu, bagaimana Freddie Mercury, the famous singer for We Are the Champion, Bohemian Rhapsody gitu, dia punya lagu itu. Dia mencukil bakat dorang ni jadi penyanyi daripada bar biasa saja. Daripada bar, dari pubs, daripada cafes, dorang buat, apa situ ramai yang nampak. Mereka ini dicungkil bakat daripada orang-orang segala ramai. More and more followers mengikuti dorang, itu dorang menjadi famous. Jadi we have to be very realistic juga. Kadang-kadang jadi realistik, bagaimana cungkil bakat-bakat ini betul-betul dipandang tinggi oleh, bukan saja dari kementerian, tapi dipandang tinggi dari komuniti pun, masyarakat pun, dan juga by Malaysia ataupun by global. Dari di sana kita mencungkil. Bila ada pemenang sinik, saya dah kasih tahu sama Tuan CEO, bagaimana kita mesti buat satu program, bagaimana program itu boleh mencungkil bakat satu. Nombor dua, kalau seboleh-bolehnya zero to hero. Okey, kita dapat komen daripada si Emily Janibel sini. Kreatif inovasi craft juga banyak dia bilang sini. Jadi kami terlibat dari dulu lagi bekerjasama dengan Sinik, dan dia bilang sini Sinik yang mengangkat perusahaan sosial koperasi sampai tahap penarafan SESC. Wah, ini antara produk-produk yang keluar daripada Sinik. Antara beberapa usahawan-usahawan lah. Dan saya rasa kan kalau kita cakap pasal apa yang potensi kementerian bersama dengan agensi-agensi dan jabatan di bawah dia ni, kalau kita tengok betul-betul kan, it's a package sudah. It's a package. Tinggal lagi ada satu program yang menggabungkan semua jabatan dan agensi ini untuk buat satu program demand branding. Bila bergerak as a team. Kan itu saya rasakan. Betul. Jadi perlu pemerhatian daripada sana dalam bagi setiap bisa tengok kan, lengkap sudah ini. Kalau pasal internet ada sudah Sabanet. Kalau pasal inovasi ada sudah ini jabatan kan. Mau kena polish lagi. Mau brainstorm ini kan mau kasih, kalau itu apa ini, itu akar mau cabut sudah ini. Sebab bagi kalau kita cakap pasal manpower ataupun daripada Sinik sendiri, sesuatu yang dibanggakan daripada untuk Sinik ni adalah kebanyakan dia adalah orang bilang Gen Z. Penggerak utama Sinik ni adalah Gen Z. Dan Sinik bukan saja sebagai satu badan yang memartabatkan ini social enterprise, tapi dia creating a leader. Betul, creating a leader through Sinik. Jadi not necessarily leader in politics, but leader in economy, innovation. It can be a lot of things, but macam orang bilang dorang lah yang akan jadi frontliner. Lah. Okey, jadi kau bersedia untuk soalan-soalan daripada viewer kita ni? Bagi boleh. Kau tengok kalau menteri Gen Z. Okey, soalan pertama daripada si
Iroid Martini mau tanya YB, apa perancangan untuk jangka masa pendek dan jangka masa panjang untuk membawa perubahan pendidikan khususnya sekolah-sekolah yang masih bangunan kayu yang agak uzur dan terlalu lama? Repeat satu kali lagi. Dia bilang apa perancangan untuk jangka masa pendek dan jangka masa panjang untuk membawa perubahan pendidikan khususnya sekolah-sekolah yang masih bangunan kayu yang agak uzur dan terlalu lama. Dia bilang. Okey, dia begini saja. Okey, yang saya mention as before, walaupun Kementerian Pendidikan kita juga ada jangka pendek dan jangka panjang juga. Yang pendek itu saya sama Yang Berhormat Menteri Datuk James Ratip telah berjumpa dengan Menteri Fadlina untuk membawa satu projek-projek yang contohnya mana yang kita boleh bina yang secara cepat itu boleh disalurkan kepada PPD. Jadi kita akan satu minta peruntukan yang cepatlah. Jadi maksudnya itu kementerian dia direct kepada PPD. Itu untuk projek yang 1 juta yang ke bawah. Ya 1 juta ke bawah. Yang untuk yang biasanya untuk membuat satu sekolah bangunan baru daripada zero to hero, maksud dia tu pulpusan mau kasih radu semua tu sekolah, membuatkan satu sekolah yang besar lagi tu, dia pernah kolaborasi dengan semua agensi. Kita kena kolaborasikan 3 agensi. Satu adalah PPD, yang kedua ada JPN, Jabatan Pendidikan Negeri Sabah, KPM. Kita akan kerjasama dengan JKR. Sebab JKR ada menyediakan spek-spek bangunan itu. BQ dah. BQ dah, Bill of Quantity. Bagaimana berapa besi dia, berapa luasnya, berapa planning dia, dan yang terakhir itu yang paling selalu ada masalah adalah Jabatan Tanah dan Ukur. Itu yang selalu pewartaan itu maksud GZ. Bila kita perlu GZ ke tanah, baru orang boleh kasih turun untuk bangunan di sana. Okey. Ini kadang-kadang tidak ada kolaborasi dengan state and federal. Federal itu balik-balik cakap, okey kami akan bagi Sabah berbilion-bilion ringgit. Dia sehingga dia menjadi politik. Bila dia jadi politik, itulah saya tidak mau sebut pasal itu. Tetapi the real fundamental problem ialah kurang kolaborasi antara state dan federal. Itu masalah dia. Bila dia masih turun, tapi surat untuk melaksanakan bangunan sekolah tidak mencukup kriteria. Jadi benda itu dah tertunggak. Bila dia tertunggak, duit itu tidak dibelanja, diberi balik kepada Kena return balik tu federal. KPM yang fokus. Boleh return. Baru saya tahu boleh return. Jadi perlu ada tindakan yang agresif bila itu dana sudah ada, perlu ada pelaksanaan terus. Jangan sampai kena hold sana. Lama-lama sana kena return. Itulah orang bilang lama-lama kena jaruk. Itu kadang-kadang bila mula-mula sebelum saya jadi YB, saya ada kurang paham pasal ini benda. Apabila kita masuk ke kementerian, ke PSDI, baru kita sebenar itulah kami mau menumbuhkan satu majlis perundingan pendidikan negeri Sabah. Jadi itulah dia resolusi ini. Jangka panjang ini ada itu. Jadi semua jabatan ada di sana. Semua jabatan di dalam sana. Supaya dapat mempercepatkan itu apa itu permohonan semua. Projek boleh bermula cepat. Tidak ada delay lagi. Tidak delay. Kan update saja. Jadi yang buat keputusan terus pengarah-pengarah. Tapi kalau kamu kementerian dan YB menteri membuat macam tu kan, bukan lagi saya setuju, salapan lagi. Bukan setuju lagi, salapan lagi. Tapi Tuan Otto, saya boleh kongsi satu cerita. Sehingga ini cerita betul ini, karena ini saya cerita daripada sos yang betul. Dulu ada cerita pasal membuatkan klinik kesihatan, membuat satu klinik bangunan baru, klinik kesihatan. Federal telah menurunkan peruntukan tu. Spek sudah ada daripada JKR, sudah siap, perolehan sudah siap, KKM pun sudah green light. Tapi masalah ada JTU, Jabatan Tuna Ukur, tidak mewartakan. Bila kami tanya kepada pegawai KKM itu, sehingga mereka ini pegawai ini mau untuk mencek status tanah itu digezetkan, dia terpaksa menggunakan seperti orang awam. Ini pembangunan nih, untuk kampung ataupun satu daerah punya pembangunan, pegawai KKM dia mengambil nombor di Jabatan Tanah Ukur seperti orang biasa. Kau boleh bayangkan. Untuk mendapatkan info.
Can you imagine that? Jadi dia melambatkan. Jadi biasanya kalau yang menjaga kaunter-kaunter yang di sana, dorang tidak boleh buat keputusan. Jadi dorang bukan decision maker. Decision making, the pengarah decision making. Jadi maksudnya di sini kan itulah ngam je kalau ada cadangan macam yang kau buat tadi itu majlis tu supaya semuanya dapat diselesaikan di meja. Dan semua yang ada di sana adalah decision maker. Bukan lagi yang pegawai-pegawai yang mencatat saja. Jadi supaya dipercepatkan. Dipercepatkan. Jadi, betul. Saya doakan mudah-mudahan kementerian ni dalam 1-2 tahun ni kan ada 5-6 sekolah yang kayu jadi batu. Betul, konkret. Mudah-mudahan sumpahan saya jadi kan. Betul. Jadi itu harapan bukan walaupun saya cakap main-main tapi itu bukan sekadar cakap main-main, itu adalah harapan orang Sabah. Orang Sabah. Saya sebagai Gen Z pun daripada budak, daripada besar itu pun saya nampak apa lagi saya punya senior. Tonoto lagi sini dari saya, berapa umur Tonoto? 21. Udah 21. Dulu. Bayangkan kamu pun sudah menyaksikan apa lagi saya. Logik dia. Begitu. Saya pun tidak senang hati nampak. Jadi saya tengok-tengok kan jadi cara YB Jordan dia menjawab nih kan seakan-akan kan dia into the things meaning tu saya kan dia concern pasal ini bukan disebabkan saja cakap-cakap begitu, tapi kan? Disebabkan dia mau ini dapat direalisasikan. Betul, realisasikan. Kasihan menggunakan kayu. Come on lah, upgrade lah sikit. 2026 sudah kau bilang kan? Janganlah expired betul kan. Okey. Soalan tadi sudah saya rasa sudah jawapan dia. Ada soalan lagi ini dari si Jose Aloysius. Dia bilang, adakah pusat IDESA di bawah Kementerian Pendidikan, Sains, Teknologi dan Inovasi Sabah? Ini soalan pertama dia. Saya boleh kasih tambahkan nih soalan si Josi ini sebab dia tanya adakah ini IDESA di bawah kementerian. Itu soalan pertama, ya atau tidak dulu? Oh ya, memang ya. Okey. Soalan tambahan saya, bagi mekanisme pengurusan IDESA, adakah ianya diuruskan sepenuhnya oleh EJKI Desa Kampung atau kementerian ini? Dan dari segi perancangan dan dari segi pemilihan EJK ataupun dia expired date ke pemilihan baru ke macam mana semua tu? Ya itulah ini IDESA ini saya terus teranglah kepada penonton sana, saya pun pernah dengar IDESA kan seketika dahulu, tapi lepas itu dia menghilang seketika dahulu. Okay. Lepas itu dia menghilang. Bila saya masuk kepada kementerian ini balik, sini pula rupanya IDESA Pada tahu di mana selama tu? Okay. Jadi benda itu terus terang lah kan? Kita tidak mau menipu kan, ini direct to the point saja. Inilah kenapa orang muda ni kan, dia ni direct to the point, tidak silok-bilok bah, tidak simpang-simpang, lurus jalan je tu. Jadi bila tengok tu IDESA itu, kebanyakan IDESA ini memang dipenguruskan oleh pengurusi IDESA di kampung itu. Tapi saya ada bincang dengan beberapa kaki tangan dengan yang bertanggungjawab ini, KPSTI ini, selalunya tu dia tidak diupdatekan. Dia masih menggunakan komputer yang Windows XP. Jangan jawab itu, Pak. Betul. Teknologi apa kementerian kamu ini? Ya, teknologi. Tapi itulah kami mau kasih memperbaharui, upgrade lah. Sekarang Windows 11 sudah, Pak. Windows 11 sudah. Mana ada orang pakai Code 2 sudah. Semua pakai i7, i8 sudah, Pak. i5 with generasi. Orang bilang kan, walaupun buat kerja saya, tapi dia punya PC yang macam gaming punya. Cepat. Kira macam itulah. Jadi bila ini IDESA ini kami mau letak di tempat-tempat yang strategik supaya orang ramai mempergunakan. Jadi antara cadangan saya tu kepada IDESA tu dibina dekat dengan sekolah menengah. Walking distance mungkin dalam 100 meter, 200 meter. Kalau murid-murid yang sekolah menengah ni, kalau 200 meter berjalan kaki itu tidak masalah itu. Saya mau tanya Bapak Bebe, yang IDESA ni dulu dia macam mana boleh, apa sebab utama IDESA diwujudkan dulu ni? IDESA ni dia diwujudkan, dia memberikan peluang. Ini kita cerita 15 years ago lah. Habis mau tahu dulu dia asal usul cerita apa? Ini IDESA ini diwujudkan untuk memberikan kursus kepada penduduk luar bandar tu bagaimana menggunakan komputer.
Oh, itu dia punya basic dia ni. basic dia tu. Bagaimana menggunakan komputer, bagaimana menggunakan Windows, Microsoft dan sebagainya. Tapi sekarang ni dia bukan masalah besar, dia bukan masalah itu sekarang sudah. Masalah dia sekarang mau upgrade dulu tu barang-barang Itu sana. barang-barang dia. Takkan kau mau ajar dong pakai 10 tahun lalu 10 kan? tahun dulu memang tidak boleh bangun, tidak boleh hidup sudah. Terus terang. Yang youth yang belia-belia di kampung-kampung semua malas semua masuk sana sebab di rumah ada orang punya laptop lagi advance daripada yang di dalam. Desa. Ya, betul. Jadi itulah masalah. Sekarang ni saya ada bincang sama tuan CEO dan juga beberapa pegawai berkenaan. Bagaimana kita mempromosikan e-desa ini lagi ramai Supaya lagi banyak digunakan. Fungsi dorang. Saya bilang kalau jika ada sekolah menengah, kita letak tu e-desa itu dalam lingkungan 200-300 meter daripada sekolah menengah. Jadi murid-murid itu yang dari asrama atau sekolah menengah itu boleh menggunakan itu e-desa di sana. Jadi dia berdekat. Jadi orang tu nampak ada e-desa. Walking distance. Kalau kau suruh saya jalan kaki 500 meter, memang saya tidak mau jalan kaki sudah lah. Saya ini walaupun Gen Z tapi sengsara juga itu. Kalau panas-panas. Kalau kita dulu sekolah menengah ni 1 km 2 km tidak masalah itu. Okey, dari segi e-desa pula, dari segi perancangan program dia. Kamu lepaskan ini e-desa di kampung-kampung ni untuk buat dia perancangan program ataupun dorang perlu kasih minta approval daripada kementerian program-program yang dorang buat. Dan dari segi budgeting dari kementerian ataupun dorang punya inisiatif sendiri. Tidak, daripada budgeting kementerian ada sudah usaha untuk kasih upgrade untuk ubah soal itu bangunan e-desa. Bukan saja untuk kita dipanggil sebagai contoh macam cyber cafe, tapi dia lebih kepada untuk belia kita yang walking distance tu tempat dia merehat di sana. Tempat dia singgah, dia buat kerja dia begitu. Dia lebih ke macam pusat komuniti lah. If you go to university dia macam student what do you call it? Student lobby. Kita membuat macam lebih kurang ada komputer. Tempat orang meet up, berbincang. Buat study group dia lebih fleksibel lah. Mungkin di dalam tu komputer, lepas tu kita mungkin upgrade tu ruang yang ada ruang itu, jadi kita letak maybe meja ataupun sofa ataupun tempat duduk di sana. Jadi orang boleh duduk. Jadi itu e-desa sentiasa alive. Ada hari tiap harian dia tu ada program dia saja. Ada program dia saja. Bergerak aktif lah orang bilang. Bergerak aktif. Dia boleh katakan student lobby lah. Kalau tuan-tuan puan-puan pernah pergi universiti, setiap universiti ada student lobby. Jadi orang boleh pak sana. Lepas tu kerjasama kolaborasi lagi sama Sabanet. Tiap e-desa ada Starlink. Senang sudah dapat info kan dari jari. Betul. Jadi di sana boleh main peranan sudah betul-betul yang ada tenaga pengajar yang datang daripada kementerian kah, daripada pakar-pakar kah, datang di tiap-tiap daerah boleh buat jelajah, boleh ajar dorang tentang AI. Betul. Tentang basic innovation, basic robotik. Jadi kena guna pakai penuh. Itu e-desa punya bangunan. Lepas tu orang murid-murid yang habis di sekolah menengah boleh singgah sana, boleh print barang, print kertas kerja, boleh type, begitu bah. Jadi digunakan. Lepas tu disebabkan e-desa di bawah kementerian, saya rasa kementerian punya program-program yang diwar-warkan, ada agensi kah, peluang-peluang kah, kursus kah, apa semua boleh kan nak taruh di sana papan untuk kasih iklan sana. Yang orang kampung boleh dapat info kan. Ada kursus usahawan, ada program ini di kan. Yes. Betul? Di-upgrade-kan. Dulu saya pakai VB ni, jadi upgrade lagi besar lah. Okey, jadi sekarang ni satu persatu lagi. Okey, EJK untuk bahagian dia ni. Siapa yang pilih dong punya ahli jawatan kuasa e-desa di kampung-kampung itu dan dorang ada expired date ataupun macam mana? Biasanya orang ni dalam kontrak kalau tidak silap saya. Kalau saya tidak silap saya dia ada kontrak. Tapi pada masa yang sama itu pentadbiran yang 10 tahun 15 tahun lalu yang cerita begini. Jadi kita perlu kena review balik. We have to review balik apa yang mekanisme yang paling sesuai. Karena kadang-kadang minta maaf lah kan, kadang-kadang e-desa ni dia rusak karena tidak penjagaan yang bagus bah. Jadi we have to find mekanisme yang paling mungkin. Saya ada bagi tuan CEO juga, mungkin kita bagi seorang menjaga di sana, office hour lah, 8 to 5 saja, Monday to Friday, untuk menjaga itu supaya kemudian awam, supaya itu tempat betul-betul berfungsi dan buka dan tutup secara aktif.
Buka 8, tutup 5, begitulah Begitu saja lah hari-hari. Tidak yang kosong. Tidak kosong ada saja. program, ada lawatan kementerian baru mau buat Baru program. buka program dia, betul. Tidak mau macam tu Tidak lah. macam Mau yang tu loh. sentiasa aktif. Sentiasa aktif. Jadi sekarang ni maksud dia sekarang ni kan kalau ada perencanaan-perencanaan macam tu daripada apa yang YB jawab tadi perlu ada kamu akan review balik lah. Review balik dia punya fungsi dan dia punya apa yang boleh disumbangkan kepada komuniti. Betul. Termasuk juga dari segi pengurusan dia macam mana dia punya mekanisme formula dia sama ada satu orang anak lantik sana ataupun ada JK dia macam mana semua tu kamu akan review balik lah. Time by time lah kan. Time by time. Okey, jadi harap-harap soalan untuk yang tadi Anda tanya tu dan tambahan soalan daripada Tok berkenaan IDESA tu dapat apa itu orang bilang kamu terima lah. Kalau ada soalan-soalan lain lagi saya cek kalau kementerian ada Facebook. Ada Facebook. Ada Facebook. Okey, kamu juga boleh pergi like dok punya Facebook untuk Kementerian Pendidikan Sains Teknologi dan Inovasi Sabah. Kamu boleh pergi like sebab semua update tentang program-program dan kempen-kempen peluang-peluang semua akan ada di sana bagi pihak kementerian. Masa yang sama juga jangan lupa Sabah Creative and Innovation Center punya page ini juga akan sentiasa tabur punya peluang-peluang di sana, kursus-kursus dan program-program. Mana tahu tiba-tiba kementerian dan sinik berada di tempat kamu tidak tahu, terkajut kan? Betul. Macam kau aja tiba-tiba baru kau selama ni kau cari di mana bini desa berdiam ni. Tiba-tiba kau pergi sini kan? Sini pula dia. Jadi saya tinggal saya cek dulu di sini kalau ada soalan tambahan lagi daripada orang. Okey. Ada soalan tambahan dia bilang tidak sudah. Saya rasa kita sudah bersiaran dalam 1 jam 16 minit sudah. Oh okey, terasa. Jadi terasa kan? Siap bercerita kan? Jadi beginilah, di setiap jemputan yang kami panggil untuk sinik dan komuniti, lebih-lebih lagi untuk episod yang ke-9 ini bersama dengan pembantu Menteri Pendidikan Sains Teknologi dan Inovasi Sabah iaitu YB Jordan. Kami mau bagi peluang sama YB Jordan lah. Kamera ada di sana. Ini peluang YB Jordan untuk cakap satu patah dua kata untuk kita punya viewer yang sekarang ni, yang di live ni ataupun yang akan tengok selepas ni sebelum kita tutup kita punya acara lah. Jadi 1, 2, 3 silakan. Apa mau dicakap ini? Apa sih aku mau cakap? Ada apa? Kau mau buat closing kah? Thank you kah? Okey. Begitu pula closing. Gen Z ni tidak closing macam biasanya. Ya, kami tutup ya kan? Tutup ya. Okey, terima kasih kepada Tuan Otto untuk membawakan podcast yang sangat bermanfaat hari ini, dan saya sangat gembira juga berkongsi apa yang Kementerian punya visi dan misi untuk rakyat Sabah di sini dan juga khususnya juga sinik, dan apa-apa kepada yang belia-belia yang di luar di sana tu, jangan kamu malu-malu, jangan kamu segan-segan. Apa yang kamu mau teruskan saja. Jika apa yang aktiviti yang kamu buat tu tidak mengambil beras orang, teruskan saja, abaikan yang toksik. Macam itu lagu juga Tor Monitor Ketua. Lebih kurang macam itulah kan. Kamu mesti lapor kepada ketua kamu juga apa-apa pun. Tor Monitor Ketua. Tor Monitor Ketua. Dan yang kedua dari itu, apa-apa saja kamu mau buat, apa-apa saja kamu buat dalam hidup harian kamu, teruskan saja, abaikan apa-apa yang kiri dan kanan, karena satu saja nasihat, kalau tidak orang yang pedulikan kamu, kalau kamu rugi tidak yang pedulikan kamu, kalau kamu untung semua orang mau manfaat dengan kamu. Jadi apa-apapun, just go move forward saja. Itu saja saya kasih sampai dengan tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Ada satu pantun saya seperti biasa, kalau ada jarum yang patah, jangan patah jarum yang lain. Kalau ada kataku salah, jangan bagi tahu orang lain. Sekian dan terima kasih. Okey, tadi saya paling suka yang bagian pantun tu. Kau tu berdiri tu, belum lagi kita closing. Ya kah? Okey. Apapun kan? Tidak, tak lekat bah. Apa? Tak lekat duduk kan? Kau mau duduk? Kau mau duduk.
beginilah keadaan dia, relax, santai, tapi penuh informasi yang kita nampak. Inilah pribadi YB Menteri yang merupakan mewakili Gen Z kita di Sabah ni. Relax, santai. Kalau kamu jumpa sama dia, kalau kamu ada apa-apa soalan, kamu jumpa, tanya. Nampak kalau dia tidak senyum macam kaki pukul. Tapi kamu pergi jumpa sama dia, pergi shake hand sama dia, tanya-tanya lah soalan. Facebook pun ada. Boleh. Facebook ada. Facebook pun ada. Tahu ada soalan-soalan kamu tidak dapat tanya sini, kamu pergi di Facebook boleh tanya sama dia juga. Jadi betul. untuk kita punya episod yang ke-9 ini untuk Sinik dan Community, berakhirlah sudah kita punya podcast untuk hari ini. Terima kasih kepada YB dan terima kasih kepada semua kawan-kawan yang sedang tengok dan akan tengok kita punya live untuk hari ini. Kalau ada apa-apa soalan, jangan lupa tanya saja. Kamu boleh inbox sama Sinix. Mungkin ada cadangan-cadangan ke atau ada request kamu untuk membawakan Sinix di tempat kamu, silakan. Dorang tidak malu-malu tu. Dorang bilang, kasih tahu ni hari kemarin dong datang. Dan untuk itu daripada OTHOE, terima kasih sebab bersama dengan Otto dan Atukai FM bersama dengan Sinix supaya rakan strategik untuk hari ini. Kita jumpa di episod yang ke-10. Siapa timnya guest? Kita tunggu masa tu. Di mana kita interview, kita tunggu masa tu. Tapi ada satu orang yang saya target. Dia bilang belakang-belakang lah dia bilang. Tapi nantilah tengok macam mana kan. Jadi itu saja daripada Otto. Kita jumpa lagi. Dan daripada YB, bye. Bye.